People, una do well for my body. I no go blow grammar for this video at all. Every person, man, woman, wey happy for me, say this girl don marry, you know, happiness no go comot from una house. If bad thing dey come, happiness go cover am. E no go fit step door, e no go fit see una. I no dey go church o, but you know, the thing wey I believe in, wey dey work for me, now I fit take tell another person say, or pray for person, or tell person say, see, see, see. Na so e go be for una. You happy for me, happiness go follow you for the days of your life. Anything sorrow, sadness, e no go near you. You no go cry. No matter how that thing go hard reach, e no go cause you tears. You go find solution to am. Because one thing for this world na change dey constant. Change na something wey you no fit overcome. It must happen. Either being it age or anything in life. Change is constant. My people, thank you so much. If you saw me and like, hey, I no believe say this girl go marry, this girl go born again. The way you shock, na so I shock. And that's how our ancestors go dey shock us with the good things. Not just say shock us with something, say ordinary shock. They go shock you, you go carry the best. They go shock you, shock you. The best, best thing na go dey happen for your life. Thank you for the celebration wey you celebrate with me. Hey, with your pure heart, me, yeah, I carry grace. No be say mouth, my toto, my head, my future, my pikin. I tell my husband, say me, my power of a man, e realize say that man marry me, carry money, put for my head, you marry me. Na that day your blessing like this go dey scatter. You sef go dey fear, say, hey, which kind woman be this? That's how it is. Na so I dey tell myself, na so e be. And you know what? That same thing wey I believe in, wey dey work for me. Now I dey use, now I dey tell you, say, as you celebrate it with me, na so good things e go follow you. Unwanted goodies. See, when you no want, you go see, and you no go fit say no. You know those good things. Like this one wey happen to me, my God. I see man, I say, which kind man be this? I no fit say no. Me wey I dey prepare my body, say I get stretch mark for stomach. I no want, I just want gather my body. I want train my pikin private school. I want do this. I want enjoy. Man come, I no fit say no. Na so goodness e go shock you as you celebrate with me. Thank you so much. I hope you find your joy, your happiness, your peace, and everything you're looking for, especially if you're hoping for pikin.